Jisaya chapter 9 verse 1 to 7. Bo swkango Jebulun tei Naptali hano lachimung rwmani, tamo khe ulo bo twijlangni lama tei Jordan ayang narni ha dopharokni Galilino chwngsacha khlai kha. Swkango mwnakma-o himwi tongmani a borokrok pohor kotorma nuk kha. Mwnakma kwthwini saklomo tongwi tongnairok, borokni saka-o pohor chwngsa kha. Nwng a dopharokno er rw kha, borokni tongthokmano bang rw kha. Bwthai bwchlwi thumphuru borokrok tongthokma hai khe, segwi nama manwirokno banta khlai phuru tongthok laima hai khe borok nini bwskango tongthok lai kha. Tamo khe nwng borokni hilik horbakno tei bangrani bokjak thongno, borokno satoknairokni raidangno Midianni a salo khlaima hai khe nwng swbai rw kha. Choba-o kanma chumma sengkrakrokni rirok tei bebak thwi buljak kanma chumma bebak manwirok sokjaknai horni bagwi bol hai wngnai. Chini bagwi chwrai khoroksa achai kha, chwngno chwla bwsa khoroksa rwjak kha, tei bini bangra saka-o'-no ha naikolphangni barja rwjaknai. Hai khe bini mung wngnai Uanamasingcha Kokbiti Rwnai, Phan Gwnang Kaitor, Mol Brum Brumni Apha, Khakchangni Bugra. Bini naikolma ha tei tong kwchang bang rwknai, aboni tei paithak tong glak. Bo Daudni achukthayungo achugwi bini hano naikolnai. Bo soi bai tei kubui bai khe tabukni simi mol brum brumni bagwi songchaui tisanai. Sengkrakrokni Subraiyungni muchungma bai abo bebak khlaijaknai. Amen.